Hon yw'r ail fideo mewn cyfres o fideos sydd yn rhosolwg o'r Weithdrefnau Diogelu Cymru. Fel y mae'n berthnasol i plant sydd mewn perygl o niwed. Yn mynd llaw yn llaw gyda'r fideo yma, mae yna fideo ychwanegol a fydd yn rho arddangosiad o sut mae'r gweithdrefnau'n gweithio'n ymarferol trwy defnyddio'r ap. Mae Adran 2 yn delio hefo'r ddyletswydd i hysbysu am blentyn mewn perygl o gamdriniaeth ac neu esgeulistod. Yn syml, mae'r dyletswydd i hysbysu yn golygu cyfrifioldeb i wneud atgyfeiriad i wasanaethau cymdeithasol, pryd bynnag y mae yn y bryderon bod plentyn yn profi neu sy'n wynebu risg o brofi camdriniaeth, esgeulistod neu fathau eraill o niwed, a sydd ag anghenion gofal a chefnogaeth, pe na yw'r awdurdod lleol yn diwallu'r anghenion hynny a'i peidio. Rydyn ni'n symud o defnyddio'r term atgyfeiriad ynglŷn â bryderon diogelu i hysbysiad o bryderon diogelu ynglŷn â plentyn sydd yn cwrdd â'r diffiniad o plentyn mewn perygl y fel y ddisgrifiais yn Adran 1 o'r Weithdrefnau. Efallai na fydd yna dystiolaeth o gamdriniaeth, esgeulistod neu niwed bob amser, ac efallai mae dim ond amau yn hytrach na gwybod bod plentyn yn profi neu mewn perygl o brofi camdriniaeth. Gallai hyn fod yn seiliedig ar wybodaeth gan ffynonellau gwahanol, eich barn broffesiynol, neu gwybodaeth ansylweddol yn ôl bob golwg allai fod yn rhan o ddarlun mwy. Cyfeirir at y sefyllfeoedd hyn pan nad oes yna dystiolaeth glir fel pryderon. Felly nawn ni canolbwyntio ar ffynonellau o bryder a hefyd rhyfeddol i caniatâd i hysbysu. Mae gan pob ymarferydd ddyletswydd i hysbysu unrhyw bryderon y mae'r cyhoedd yn sôn wrthynt amdanynt. Mae hyn yn berthnasol i'w bywyd gwaith a'i bywyd preifat. Os bydd aelod o'r cyhoedd yn sôn wrthych am bryder, unai yn eich gwaith, neu'ch bywyd gartref, eich bywyd preifat, mae dyletswydd arnoch chi i sôn wrth y gwasanaethau cymdeithasol am y pryder. Felly, da ni'n weld newid yma ynglŷn â'r dyletswydd yn codi pryder unai trwy gwaith neu bywyd preifat. Mae'r gweithdrefnau yn sôn am y dyletswyddau pan y fydd aelod o'r cyhoedd yn codi pryder. Mae'n rhaid i chi dywedwch wrth yr unigolyn fod gennych ddyletswydd i hysbysu y pryderon hyn. I cofnodwch yn union yr hyn a gafodd ei ddweud, ac wrth hyn cofnodwch yr holl wybodaeth a ddarparwyd. Sefydlwch pa dystiolaeth sydd gan yr unigolyn, a hefyd anogwch nhw i ddarparu eu manylion cyswllt, ac eglurwch wrthynt y gallant fod yn ddienw os ydynt yn dymuno, fodd bynnag efallai na fydd hyn yn bosibl bob tro. Mae'n pwysig eich bod yn darllen y gweithdrefnau yn yr adran yma i sicrhau eich bod yn glir am y sefyllfeoedd na fydd hwn yn bosib. Beth sydd yn bwysig i'w nodi yw na ddylech adael iddyn nhw neu cynhori i gysylltu â'r gwasanaethau cymdeithasol eu hunain. Mae'r dyletswydd i hysbysebu yn eistedd hefo chdi fel yr ymarferwyr. Efallai gall plentyn wneud honiad i ymarferydd ei hun, ei fod wedi cael ei niweidio, ei gamdrin neu esgeuluso,
Efallai wneith plentyn wneud honiad i ymarferydd ei fod yn ymwybodol o blentyn arall a allai neu sy'n cael ei gamdrin neu newidio neu esgeuluso. Mae'n bwysig cydnabod y gall plant ddweud wrthoch chi, gadael i chi wybod, mewn wahanol ffyrdd, efallai ar lafar, drwy chwarae, drwy ei ymddygiad, tynnu lluniau, geirfa maen nhw'n defnyddio. Ond wrth ymdrin â honiad gan blentyn, mae'r gweithdrefnau yn rho syniadau, yn rho pwyntiau ynglyn â ffordd ddylech chi ymdrin â'r honiad. Mae hwn yn cynnwys cadw'r plentyn yn ddiogel, gofyn cwestiynau agored, yn cofio dim ond hel y wybodaeth mi rwyth chi ar y cyfnod yma, gwrando ac arsylwi ar y plentyn, cadw meddwl agored, esbonio eich camau nesaf wrth peidio a gwneud addewidion. Ynglyn â'r dyletswydd wrth ymdrin â honiad, unai gan blentyn neu aelod o'r cyhoedd. Mae gennych chi dyletswydd i hysbyswch eich rheol o'r llinell a ne'ch person diogelu dynodedig am eich pryderon ar unwaith. I sicrhewch eich bod yn hysbysu'r gwasanaethau cymdeithasol am eich pryderon ar unwaith, ac eich bod yn cofnodwch, yn ddi-oed ac o fewn 24 awr, yr hyn y mae'r plentyn neu'r aelod o'r cyhoedd wedi ddweud wrthych gan ddefnyddio ei union eirau, yr amgylchiadau y gwnaeth yr honiad ynddo, y dyddiad, yr amser, y lle a'r bobl a oedd yn bresennol, wrth feddwl am gael cydsyniad i hysbysu, dylai i chi geisio gofyn caniatâd gan y rhieni. Y rhesymau dros hyn yw bod cynnwys teuluoedd a gofalwyr, os ydy'n addas, yn fwy tebygol o arwain at ymgysylltu â'r broses ddiogelu a chanlyniadau sy'n canolbwyntio ar y plentyn, ac i hyrwyddo partneriaeth weithio effeithiol gyda'r teulu. Dylid hefyd ymgynghori ar phlant, os ydynt yn ddigon cymwys, a gofyn hefyd am eu caniatâd nhw. Mae'n bwysig cynnwys plant yn y broses cyn gynted a phosibl i sicrhau y caiff ei dymuniadau a'i teimladau ei hystyried pan fo'n bosibl ac mwyn osgoi ei gwneud yn destun pryder yn unig. Ond rhaid cofio yr ystyriaeth bwysicaf pan fyddwch yn penderfynu a ddylid ceisio cael cydsyniad rhieni cyn y hysbysu i buddiannu'r plentyn sy'n wynebu risg. Ynglŷn â gael cydsyniad y rhiant, ceisiwch gael cydsyniad yn nhw, oni bai y byddai'n hynny'n cynyddu'r risg o niwed i'r plentyn. Mae'n bwysig eich bod yn drafod gyda'r pherson diogelu dynodedig yn eich asiantaeth a yw'n briodol cael cydsyniad y rhiant. Wrth gael cydsyniad, bydd rhaid esboniwch iddyn nhw pam mae angen i chi rannu gwybodaeth, gyda phwy y byddwch yn ei rhannu a sut y bydd yn cael ei ddefnyddio. I gwiriwch fod y wybodaeth yn gywir, yn gyfredol ac yn gymesur, ac i nodwch sut y byddwch yn rhannu ac yn cadw'r wybodaeth. Mae'n bwysig amlinellwch beth allai ddigwydd os na fyddant yn cydsynio, ac esboniwch y camau nesaf. Os bydd y rhiant yn gwrthod cydsynio, gallwch barhau i wneud hysbysiad os bydd angen i chi ei wneud. Mae'r gweithdrefnau yn sôn am y sefydleoedd na fyddwch yn penderfynu peidio a gofyn am gydsyniad rhieni.
Mae'n bwysig cofio bod rhaid i chi gofnodi eich rheswm dros y penderfyniad hwn. Y rhesymau bosibl dros beidio a gofyn am cydsyniad rhieni sydd yn cael ei ddisgrifio yn y gweithdrefnau yn cynnwys y byddai'n creu mwy o risg i'r plentyn ymhellach, gallai'r plentyn gael ei fygwth neu ei orfodi i fod yn dawel, gallu dinistrio neu colli tystiolaeth bwysig, bod y rhiant yw'r camdriniwr honedig, y mae'r plentyn dan sylw yn gymwys ac nid yw am i'r rhiant fod yn rhan o'r broses ar y cam hwnnw, neu mae'r bydd y cyhoedd. Eto, rhaid cofio, dylai chi drafod a ein briodol ceisio cydsyniad gan y plentyn a'r rhieni gyda swyddog diogelu dynodedig proffesiynol yr asiantaeth. Trwy'r gwaith yr ydym yn wneud, rydyn ni yn rhoi sylw i'r rheoliad diogelu data cyffredinol, sydd yn rhoi mwy o rheolaeth i unigolyn dros ei data personol ei hunain. Serch hynny, nid yw'n rhoi'r hawl iddynt atal asiantaethau rhag rhannu gwybodaeth, os oes yna bryderon am blentyn mewn perygl, ac os yw peidio a rhannu'r data'n debygol o achosi niwed difrifol i iechyd corfforol neu feddyliol yr unigolyn neu unigolyn arall. Wrth wneud hysbysiad, rhaid i chi ddweud wrth y gwasanaethau cymdeithasol pe na oes gennych gydsyniad y rhiant neu rhieni, a wnaethoch chi penderfynu beidio a gofyn, neu a wnaeth y rhiant wrthod cydssynio, pwy y gwneithoch gysylltu â nhw i gael cydsyniad, a'i hymateb, ei dymuniadau a'r canlyniadau y ddymunir. A yw'r plentyn yn ymwybodol o'r hysbysiad ac wedi rhoi caniatâd? Os nad ydych wedi cael cydsyniad, eich bod wedi hysbysu'r plentyn a'r rhiant am yr hysbysiad, ac os na wnaethoch geisio cael cydsyniad, beth oedd y rheswm? Mae'r gweithdrefnau hefyd yn sôn am y dyletswydd i hysbysu pryderon am weithiwr proffesiynol, gofalwr neu wirfoddolwr. Mae'n bwysig peidio anwybyddu na gwrthod amheuon am unrhyw un allai fod yn camdrin, yn esgeiluso neu'n achosi niwed i blentyn mewn perygl. Mae hyn yn cynnwys pryderon am ymarferydd arall neu gydweithwyr, gweithwyr proffesiynol, gofalwr cyflogedig neu wirfoddolwr. Mae hefyd, a mae hon yn newydd yn y gweithdrefnau, yn ymestyn i fywyd preifat. Mae'n rhaid hysbysu ymddygiad pryderus ffrind, aelod o'r teulu neu gymudog sydd hefyd yn ymarferydd. Mae adran 5 o'r gweithdrefnau diogelu yn delio hefo dyletswyddau ynglŷn â ymateb i honiadau neu pryderon diogelu ynghylch ymarferwyr a rhai hynny mewn swyddi o ymddirieudaeth. Os ydych chi'n bedrysga neu'n ansicr a yw blentyn mewn perygl ai peidio, dylech geisio cyngor gan berson diogelu dynodedig eich asiantaeth. Peidiwch ag aros am ragor y wybodaeth i gadarnhau neu wrth brofi'r pryderon hyn. Felly cam gyntaf yw'r person diogelu dynodedig. Ond mae'r gweithdrefnau yn sôn, efallai, mi fydd rhaid mynd syth at gwasanaethau cymdeithasol, os bydd rhywun mewn perygl yn sgil yr oedi petai chi'n gysylltu â'r person diogelu dynodedig yn gyntaf. Os nad ydy'r person diogelu dynodedig wedi gweithredu a'ch bod yn dal i bryderu, neu os ydy'r pryder ynglŷn â neu'n ymwneud â'r person diogelu dynodedig ei hun, ac os na allwch chi gysylltu â rheolwr arall. Ond mae'n bwysig cofio.
Mae gwasanaethau cymdeithasol ar gael i rhoi cyngor. Os nad ych chi gwybod i hysbysu eich pryderon neu beidio. Mae'n bwysig pan yr ydych yn ceisio cyngor gan gwasanaethau cymdeithasol bod nid yw ceisio cyngor yn golygu eich bod wedi hysbysu achos. Y chi sydd yn gyfrifol am hysbysu'r achos. Bydd rhaid i chi ddweud wrthynt yn glir os ydych chi eisiau hysbysu achos. A bwysig, ond pwysig i'w nodi, yw nid yw dweud wrth y gwasanaethau cymdeithasol am eich pryderon yn golygu eich bod wedi hysbysu'r achos yn ffurfiol. Felly'r camau, y dyletswyddau ynglŷn â'r gwneud yr hysbysiad. Nawn ni rwan rho feddwl i'r camau yr ydyn wedi gwneud a ddylion ni wneud cyn cyrraedd y penderfyniad wedyn i gwneud hysbysiad pryder diogelu. Y cam cyntaf yw trafodaeth gyda'ch person diogelu dynodedig ynglŷn â'r pryderon diogelwch. Ac yn cofio bod rhaid nodi y pryderon a'r trafodaeth sydd yn cymryd lle. Wrth gael y trafodaeth, efallai y fyddwch yn cyrraedd y penderfyniad nad does dim gweithred bellach i'w chymryd. Efallai, yn ystod y trafodaeth, rydych yn cyrraedd y penderfyniad a by'n posib darparu gwasanaeth neu gwasanaethau fel asiantaeth. Bod nid yw'r plentyn mewn perygl. Efallai, yr ydych yn penderfynu atgyfeirio'r plentyn tuag at gwasanaethau cymdeithasol ynglŷn â asesiad o anghenion, oherwydd yr ydych yn weld mae gen y blentyn anghenion gofal a chefnogaeth posibl. Os yw hwn yw'r penderfyniad, mae'n rhaid gwneud atgyfeiriad i'r gwasanaethau cymdeithasol ar gyfer asesiad o anghenion gofal a chefnogaeth. Ond efallai y penderfyniad yr ydych yn cyrraedd yw'r dyletswydd i hysbysu pryder diogelu, gan bod y blentyn mewn perygl o gamdriniaeth, neu niwed. Mi fydd rhaid wedyn gwneud hysbysiad i'r gwasanaethau cymdeithasol ynglŷn â'ch pryderon bod plentyn mewn perygl o gamdriniaeth esgeulistod a neu niwed. Dyma alle rydyn ni'n weld y wahaniaeth rhwng gwneud atgyfeiriad ynglŷn â anghenion gofal a chefnogaeth, a wedyn hysbysiad ynghylch pryderon bod plentyn mewn perygl. Yn y gweithdrefnau, mae na sôn am y wybodaeth y ddyliech gasglu ynghyd i wneud hysbysebiad pryder diogelu. Mae'r gweithdrefnau yn deud feddylech chi esboniwch eich pryderon a'ch tystiolaeth i'w cefnogi, darparu cymaint o fanylion a tystiolaeth benodol ag sydd modd. Byddwch yn onest ac adfyfyrior ar y ffactorau a all fod yn dylanwadu ar y modd mae'r hysbysebiad wedi ei eirio. I dogfennwch yr holl faterion sy'n peri pryder, ac i canfod a i'w asesiad help cynnar ar gael ar gyfer unrhyw blentyn ta blant yn y teulu. Mae'n pwysig cofio, ni ofynir i chi ymchwilio ymhellach ar hyn o bryd. Wrth gwneud yr hysbysiad pryder diogelu, mae'r gweithdrefnau yn deud bod rhaid llenwi ffurflen hysbysu diogelu i fewn, a bod y ffurflen hysbysu diogelu yn cynnwys gwybodaeth sylfaenol, yr achos dros bryderu,
unrhyw cynlluniau amddiffyn dybryd, a gwybodaeth berthnasol sy'n cymhesur i ddarparu cipolwg. Ac yn y gweithdrefnau, mae am mwy o manylion ynglyn â'r wybodaeth sydd ei angen mewn ymateb i'r pwyntiau bwled yma. Dylid cofnodi unrhyw drafodaeth am plentyn mewn perygl yn ysgrifenedig. A dylai ddefnyddio'r ffurflenni, hysbysu a dderperir gan yr awdurdod lleol. Os mae dros y ffôn y gwneithoch chi hysbysu y mater i ddechrau, dylech ei gadarnhau'n ysgrifenedig neu gyda'r ffurflen hysbysu o fewn 24 awr. Ond bwysig cofio, diogelwch y blentyn mewn perygl sydd bennaf bwysig. Os oes gennych bryderon dybryd, peidiwch ac oedi cyn gweithredu. Mae'r gweithdrefnau wedyn yn mynd ymlaen i ddisgrifio dyletswyddau gwasanaethau cymdeithasol ynglyn â cydnabod yr hysbysiad pryder diogelu. Mae'n rhaid i gwasanaethau cymdeithasol ateb o fewn 7 diwrnod gwaith, ailadrodd y brif bwyntiau sydd wedi cael eu codi yn yr hysbysebiad, i gwirio'r tystiolaeth sydd wedi cael ei gynnwys, ac i sefydlu pwy sydd wedi cael gwybod am yr hysbysiad. Dylech chi y sawl yr hysbysiad fod yn barod a bodlon i gynorthwyo a rhagor o ymholiadau, i cyfrannu at drafodaeth strategaeth neu gyfarfod strategaeth, i ynorthwyo ag ymholiadau Adran 47, i gadarnhau p'na yw'r plentyn yn dioddef neu'n debygol o ddioddef niwed arwyddogael, i mynychu'r gynhadledd amddiffyn plant gychwynnol gydag adroddiad ysgrifenedig, ac i cyfrannu at asesiadau pellach. Ond beth sy'n pwysig i'w nodi yw'r disgwyliadau pellach o'r person sy'n gwneud yr hysbysiad a sydd yn cael ei ddisgrifio yn y gweithdrefnau. Mae'r disgwyliadau yn cynnwys eich bod yn cysylltu â'r gwasanaethau cymdeithasol os nad yw wedi derbyn cydnabyddiaeth cyn pen 7 diwrnod gwaith. Eich bod yn cyflwyno'r hysbysiad gofnodi canlyniad unrhyw drafodaeth a'r penderfyniad sy'n deillio ohoni. Os na fydd y gwasanaethau cymdeithasol yn rhoi camau gweithredu ar waith, dylid rhoi gwybod i'r plentyn a'r teulu yn uniongyrchol am unrhyw gymorth arall sydd ar gael. Os ydych yn dal yn poeni am blentyn, rhaid rhoi gwybod i'w reolwr llinell ei hun a'r berson diogelu dynodedig yn eich asiantaeth, a neu ddod â'r mater i sylw uwch reolwr o fewn y gwasanaethau cymdeithasol sydd â chyfrifoldeb am ddiogelu yn ei hardal ar unwaith. Mae'n bwysig nodi bod cyfrifoldeb yr ymarferydd unigol yw sicrhau y caiff ei bryderon ynghylch plentyn sydd mewn perygl o niwed eu cymryd o ddifri ac y gweithredir arnyn. Felly, i ddod â adran 2 i'w ben. Eto, mae'r gweithdrefnau yn arwain at newid sylweddol mewn diwylliant ac ymarfer. A'r prif pwyntiau pwysig i'w nodi yn adran 2 yw y ffaith bod ni'n symud o atgyfeirio i'r gwasanaethau cymdeithasol am bryderon i wneud hysbysebiad i'r gwasanaethau cymdeithasol am bryderon. Ein bod ni'n symud ymlaen o canolbwyntio yn unig ar y risg ac nid ar y plentyn, i gwneud yn siŵr mae'r plentyn mewn perygl yn ganolog i pob penderfyniad gyda ffocws cryf ar wella eu profiad bywyd dydd i ddydd. Rydyn ni'n symud o amharodrwydd i gael caniatâd y rhiant,
I gofynu'r am gydsyniad yn weithredol gan y rhiant a hefyd y plentyn neu'r person ifanc lle bo hynny'n briodol. A mae'n bwysig nodi bod cyfrifoldeb y gwasanaethau cymdeithasol unwaith y cyfeirir atynt a bod ni'n symud i weld bod cyfrifoldebau parhaus yr unigolyn sy'n llunio'r hysbysebiad.